Үтүө киэһээннээн, мин аатым Люция. Бүгүн Тулаайах уол диэн остуоруйаны эһиэхэ бэлэмнээтим. Оҕолоргутун чугаһатын. Чэ, саҕалаатым. Былыр маннык буолбата, буолбута диэн кэпсииллэр. Бу орто туруу бараан дойдуга биир тулаайах уол олорбут. Кини арай биирдэ бултуу барбыт. Ити баран истэҕинэ силлиэ силбиэтинэн түспүт. Үрэрэ, ытыйара аһара күүһэ бэрт буолан, уол атаҕар кыайан уйуттубакка хайа диэки хайыһан барарын быһаарар кыаҕа суох сиргэ үктэнэр-үктэммэт дэлбэрийбит. Маннык төһө өр барбытын билбэтэх, арай биир балаҕаҥҥа кэлэн иҥнэ биэрбит. Иһирдьэ киирэн көрбүтэ, оһох кэннигэр ороҥҥо эмээхсин олорор эбит. «Эйиигин мин уолум аҕалла дуо?» диэн кини ыйыппыт. Тулаайах уол эмээхсин ханнык уол туһунан ыйытарын өйдөөбөтөх, ол иһин туох да диэн хардарбатах. Итинник саҥата суох турдаҕына, балаҕаҥҥа биир уола хаан киһи көтөн түспүт уонна ааҥҥа туран ыйыппыт: «Бу уолу дьэ түргэнник аҕаллым дуо?» «Түргэн бөҕө», диэбит эмээхсин. «Кэлэн аһаа, уолу аттыгар олорт». Ити курдук тулаайах уол эмээхсиҥҥэ уонна силлиэ киһиэхэ олорбут. Ый ааһар, сыл ааһар, өссө үс сыл ааһар. Бу ыал хас да ампаардаах, бары күлүүһүнэн хатаналлар. Тулаайах уолга бу күлүүстэртэн күлүүстэр тылларын көҥүл туттараллар, арай биири эрэ киниэхэ биэрбэттэр. Биирдэ силлиэ киһи дьиэтигэр өр суох буолбут. Тулаайах уол били бобуулаах күлүүс тылын ылан кистэлэҥнээх ампаары аспыт. Ампаар иһигэр биир улахан баҕайы сундуук турар. Тулаайах уол бу сундуугу аспыт, ону үрүҥ көмүс хоруоп баар. Тулаайах уол хоруоп хаппаҕын арыйбытыгар онтон көрүөхтэн кэрэ дьүһүннээх кыыс туран кэлбит. «Эн миигин быыһаатыҥ, бу иһин мин эйиэхэ үтүөҕэр үтүөнэн төлүөҕүм» диэбит кыыс уонна ампаартан тахсан сүтэн хаалбыт. Тулаайах уол кыыһы ким диэн ааттааҕын ыйыппакка да хаалбыт, балаҕаҥҥа киирэн эмээхсиҥҥэ тугу көрбүтүн, туох буолбутун кэпсээбит, эмээхсин истэн баран эппит: «Ити кыыһы мин уолум аҕалбыта, кини кыыһы босхолоон ыыппыккын биллэҕинэ, эйигин суох гыныаҕа. Онон мантан бара оҕус, куот» диэбит. Эмээхсин кини хайа диэки барыахтааҕын ыйар уонна тулаайах уолга тараах уонна оҕуруо биэрэр. Баран иһэҥҥин аара силлиэ үрэр тыаһын истиэҥ, оччоҕуна бу тарааҕы кэнниҥ диэки быраҕаар. Оттон муораҕа тиийэн анньылыннаххына, оҕуруону инниҥ диэки ууга элитээр. Салҕыы хайдах буоларгын бэйэҥ билэҕин, бу туһунан мин эйиэхэ туох да диир кыаҕым суох. Тулаайах уол эмээхсин ыйбыт туһаайытынан барбыт. Баран испит, баран испит, арай кэннигэр силлиэ үрэрэ иһиллибит. Уол эргиллэ биэрбит да тарааҕын силлиэни утары бырахпыт. Арай сонно лиһигирэс мастаах халыҥ тыа буолан турбут. Силлиэ бу тыа хойуу мастарыттан иҥнэн тыаһа ууһа суох тохтообут. Тулаайах уол бардар баран испит, муораҕа тиийэн кэлбит. Оҕуруотун ылан иннин диэки ууга элиппит. Онуоха иннигэр далаһа тэлгэнэ биэрбит. Уол манан муораны туораан эрдэҕинэ кэннигэр силлиэ үрэрэ иһиллибит. Силлиэ муораҕа кэлэн киһи дьүһүнүн ылынан далаһа устун сүүрбүт. Кини муора ортотугар тиийэрин саҕана далаһа хотостон ууга тимирэн барбыт. Ону кытта силлиэ киһи эмиэ ууга тимирбит. Тулаайах уол салҕыы бара турбут, били биир балаҕаҥҥа кэлбит. Онно халыҥ үөрүнэн сылгы уонна ынах сүөһү мэччийэ сылдьар эбит. Балаҕаҥҥа киирбитэ биир эмээхсин олорор. Эмээхсин уолу үөрэ-көтө көрсүбүт. Уол киниэхэ олоро хаалбыт. Тулаайах уол эмээхсин сылгыларын, ынахтарын көрөр буолбут. Ол курдук сыл буолбут, икки сыл буолбут, үс сыл буолбут. Үһүс сыла туолбутугар тулаайах уол эмээхсинтэн көрдөспүт. Сөбүн үлэлээтим, миигин босхолоон ыыт. Хайыамый, барар буоллаҕын дии, диэбит эмээхсин. Үлэлээбитин манньатыгар биир бастыҥ аты талан ыл уонна чэ, дьоллоохтук, саргылаахтык айаннаа. Тулаайах уол атын миинэн айаннаабыт. Баран испит, баран испит уонна биир улахан куоракка кэлбит. Киниэхэ бу куоракка ыраахтааҕы олорорун эбит эппиттэр уонна кини дыбарыаһа ханан баарын ыйбыттар. Тулаайах уол дыбарыас ааныгар тиийбитигэр харабыллар кинини тараччы тутан ылан ыраахтааҕыгар илдьибиттэр. Ыраахтааҕы кини хантан иһэрин тоҕо манна кэлбитин ыйыталаспыт. Тулаайах уол туох эмэ диэн этиэн иннинэ ыраахтааҕы аттыгар кэккэлэһэ олорор кыыс урут түһэн саҥарбыт: «Аҕаа, бу уолу босхолоо, кини миигин өлөрбүттэн өрөйбүтэ». Ыраахтааҕы тулаайах уолу босхолообут эрэ буолбатах, өссө киниэхэ өлөрүттэн өрөһүйбүт кыыһын ойох биэрбит. Бу күнтэн ыла уолу ким даҕаны тулаайах уол диэбэт буолбута, тулаайах буолан бүттэҕэ. Кини кэрэ бэйэлээх кэргэннэнэн, дьолу-соргуну кытта уһуннук олорбута эбитэ үһү. Манан мин кэпсээним түмүктэнэр. Доруобай буолун, дьиэҕитигэр олорун уонна көрсүөххэ диэри. Эһигини кытары Люция.